瑞芳。往平西线或深澳线的旅客，请在瑞芳站换车。Next stop, 瑞芳。Passengers to Pingxi Line or Shenao Line, please transfer at 瑞芳 Station. 后一站瑞芳，往滨溪线或者深澳线的路客，请伫瑞芳站换车。下一站瑞芳。A 座平台厅，也是深澳线的旅客，请伫瑞芳站换车。Next stop, 罗东。后一站罗东，下一站罗东。
Station. 后一站新城，下一站新城。Next stop, 花莲。后一站花莲，下一站花莲。Kapuran Anhoniku Kalingko.
受风。后一站受风。下一站书房。Kapuran Anhoniku Linahem. Next stop, Phong Linh. 后一站凤林。下一站丰林。Kapuran Anhoniku Jingaluan. Next stop, 光复。后一站国福。下一站乐福。Kapuran Anhoniku Bataan. Next stop, 瑞穗。后一站水尾。下一站水尾。Kapuran Anhoniku Kuh.
玉里 Next stop, Yuli. 后一站玉里。下一站玉里。Kapuran Anhoni Bosku。Next stop, Fuli. 后一站富里。下一站富里。Kapuran Anhoni Kamput。池上 Next stop, 池上。后一站池上。下一站池松。按马萨拉阿达达拉那下道文那。Next stop, 关山。后一站关山。下一站关山。按马萨拉阿达达拉那下道哩啦哩啦。左侧开门 Doors will open on the left-hand side. 下车时请注意月台与车厢间的缝隙。Please mind the gap. 下一站
野 Next stop, 鹿野。后一站鹿野，下一站鹿野。按马山那达达达那那下到西卡诺。